Pemirsa, Dinas Koperasi UKM dan Perdagangan Badung nglaksanayang kurasi ring makudang-kudang produk usaha mikro kecil menengah UMKM irika. Pangupaya inucap kamargiang antuk nagingin standar anutin pabuat pasar global. Kadis Koperasi UKM dan Perdagangan Badung I Made Widiana maosang produk UMKM sane lolos kurasi polih selah dados temporary vendor ring acara Sogo Discovery Shopping Mall miwah alun-alun Indonesia Bali Collection ITDC Nusa Dua. Malarapan kurasi puniki pacang katureksain produk UMKM sane sampun anut ring tingkatan mutu, mangda janten madue kualitas becik tur nagingin standar anutin pabuat pasar global. Paiketan dane taler sampun maprakanti sareng perusahaan global sane matetujon nyobiahang kawentenan produk UMKM Kabupaten Badung. Kawewehin taler, panglimbakan UMKM sida kadadosang silih tunggil sumber pendapatan asli daerah ring sajeroning nincapang kasukertan krama. Sakadi kauningin, Pemerintah Kabupaten Badung sampun nglinggatanganin naskah kesepakatan kasarengin PT Alun-Alun Indonesia Kreasi miwah PT Panen Lestari Indonesia ring tanggal 26 warsa 2022, indik kerjasama penyelenggaraan program pengembangan dan pemberdayaan UMKM Kabupaten Badung. Kabid Bidang UKM Badung I Made Wirya Santosa nlatarang, pinaka tetujon kalaksanayangnyane kurasi produk UMKM inucap, luire antuk nyobiahang produk UMKM ring Kabupaten Badung majeng angga usaha besar, mangdane sida maprakanti ring baga promosi saha pemasaran. Numbuhang kreativitas angga UMKM, mangda setata ngembasang inovasi produk antuk masaing ring pasar global miwah nyokong UMKM nglimbakang jaringan kemitraan usaha. Parwata Bali Post nguningayang.